In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who has conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood
his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake
his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful
Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kinaryo kang apong mapamakalulu. King lagyo ning ikpa at ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Talakad tapo. Diyos na ipagpapahagyan Siklod tapo. O Jesus, pibata mo ing maragula kasakitan, bankayan ya ing krus ning ketawan, at ikami mirinan keng masampat ta kabiyayan. O ginong men buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo, impanalangin mit aklis keka. Ding lasip ame marusa keka, pinakura ka king krus ang timong meto nga kriminal, kinawa kang danum at ding tampalasan, dininanda kang aslam, asemutan at du. Iti namang kalibakandat, pamamal karara keka, yaing minye kaligtasan ke kami. O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo, impanalangin mit aklis keka. King Kalbaryo, tikyanda ka ring alagad mo, kaya beya ingindong Virhen Maria, tinangis la kabang ikami, agyang kapatak mo manglwa, alaking tatangis keka karing kasalanan mi.
king kapamilatan ng Birhen Maria, adwan mi ing patawad mo't pakalulu. O ginong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pakiramdaman mo sapo, ing panalangin mit aklis keka. Meteka kay batding amano mo, igpa karinggamat mo, ipanibala ke ing sarili ko. Ing tabing ning templo, me gabakya, ing yatu me dalumdumya, ding me marusa keka, miat danan lang takot. Dapot king kamatayan mo ginu, dininan mo keng bayong biye at sikanan, para tuking mipnong katapatan keka, at midinan dake king pamanalakad, mong pasibayo, ibat karing mete. O ginong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pakiramdaman mo sapo, ing panalangin mit aklis keka. Ding limang sugat ng Jesus. King sugat ning bitis ng kaili. Sa sambanda ka po, kabanal-banala na sugat ning bitis ning kaili ning ginong kong Heso Kristo. Pasalamat ko keka, uling pi batame, king uli ko, at pahuli ning dayang bibo mo, uli niting sugat mo. Panigapo ko, o Jesus ko, pagkamalan mo kong metong amabye kasalpantayanan, at ipatawad mo ing sira ng panlakad ning biyakong may labas. Igpami at ikabanwa mi sambaning lagyo mo, tatangkya kami kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, ket isulipan ti banwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiye mo kaya kami king Aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keko, anting pamamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami, mo kaya paisaw king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Babo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king banal ay Espiritu. Anti mo ing sadyadang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman, king alangangga. King sugat ning bitis ng wanan. Sa sambanda ka po, kabanal-banala na sugat ning bitis ng wanan ng Ginoong Heso Kristo, at pawuli ning sakit api bata mo kanidi, panigapo ko o men at buska ko, sugatan me ing kaladwa ko, king pako ning sinta mo, pagkalaman mo ko pong metong amatibe kapanaligan, at ing grasyang tuntun ko kapilanman king dalan ning malmong kautusan. Igpami at ikabanwa, misambanyeng lagyo mo, tatangkya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, ket isulipan ti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiye mo kaya kami king Aldongeni, ampon patawad mo kaya kami ding sala mi keko, anting pamamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami, mo kay paisaw king tukso, nunay kabos mo kabi king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king banal ay Espiritu. Anti mo ing sadyadang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman, king alangangga. King sugat ning gamat ng kaili. Sa samban kepo o kalugod-lugod ay Jesus ko, ing malasugat ning gamat mong kaili. At pasalamat ko keka, uling tinggap me, uling ning lugod mukha ko. Alang-alang king dayang bibo mo, uli na, pagkalaman mo kung meto nga malablab a kapalsintan, at ipatawad mo ing sablang kapanalangsangan ko keka, king sauli kong dapat. Igpami, tikabanwa, misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lumo, ket isulipan ti banwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiya mo kaya kami king Aldongeni, ampoin patawad mo kaya kami ding sala mi keko, anting pamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami, mo kay paisaw king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak, at king banal ay Espiritu. Anti mo ing sadyadang ligaya, ibat king kamumulan,
ngeni at manggaman king alangangga. King sugat ning gamat lang wanan. Sa samban kepo o Jesus ko, ing kakamal-kamala na sugat ning gamat mong wanan. Pasalamat ko keka, uling pibatame ulining sintamo, at paglunusan ko naman ing sakit apiya kuning malugod mong indu, uliniting sugat mo. Patawaran mo ko, Ginuko, at pagkala mo kako, ing grasyang mibili ko king aldoning pamanukom, king gamat mong wanan, kaya beding pinili mo. Igpami at ikabanwa, misamban yung lagyo mo, tatangkya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, ket isuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami. Emo kaya paisal kin tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung ginoa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king banal ay Espiritu. Anti mo yung sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggaman king alangangga. King sugat ning katalindikinga ng Jesus. Sa sambanda ko, kalugod-lugod, sugat ning katalindikinga ng Jesus. O ninong malyaring niye, kabang panawon kanyang banal asantungan, kanyang kakamal-kamalan na puso, anula makasawot, painawa ding sablang mepili. Alang-alang king mayulagang daya at dano masinibol, kanyang katilindikinga na mibuklat king tandus, ulining sintamo, at pawuli na ning malaying sundang, ame naglus king puso ng Maria, pagkala mo kako, Ginuko, ing patawat king sablang kasalanan ko, at ing pamagparati king kasuywan keka, king kabaning biyeko. Igpamit, ikabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan yung lub mo, ket isuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kay paisal king tukso nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno kaking grasyang ginoa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak, at king banal ay Espiritu. Anti mo yung sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggaman king alangangga. Dapat kapaglarinan, ulining kasalanan ko. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kasalanan ning mabilo gayato. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kapaliwasan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kamwa at pamagtaniman. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kapalmoran. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kayalan pamangilin at kagalangan, Karingaldo, Domingo at Fiesta. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kapanakawan ng pondapat ay matulid. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kanwangan ng pong eskandalo. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kainan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining pamanupat king pamagkolasyon. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining dewa kanding miyasawa. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kabandayan ding pengari. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining era pamanupad ding anak king tungkol daw. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kalapastanganan ang mararapat karing obispos, sacerdotes, religyosos at virhenes, ang makadawon king Diyos. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining kayalan galang karing pisamban. Pakalulu Ginoo, pakalulu.
Ulining maroka pamangamit karing sakramentos. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining dewa kanding kasulatan na malmura king Diyos. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ulining makapangilabot a kalalangan, adaraptan daring miyaliwang sektas, asasalangsang king relihiyon katolika. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uliring banala urong sulong alub. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uliring makasalanan ami sa sakwil king grasya. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uliring pakalulong maghingalo. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uliring sablang daralan kasakitan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ingaslag ding divinong mata mo, nasana mikakawang kako kapilanman, itani kalami king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kong puso, taptan mo sapo, ing panandamanat, na ing makaluko ng api ning malasinta, at king pamangilana na king kayalanang pasalamat, ampon king kakapanalangsangan adaraptana, malaso ya sa aking sindak, tumangis ya king luadaya at miyang maghimati king sintamo yanasa. Panalangin king mumunang aldo, apong mapamakalulu, minye kasmangan karingatsuking kalipitan, babyelunas karing salunan, at mapamatawad karing makasalanan, ikapo ing panibatan ning sablang kapayapan, palikdan me po ining alipan mong sasambake ka, king mabilog ng puso, pagkaluban mo ko pong grasya, ban kanita, eko malili kapilan man, king tune dalaning kabanalan, at danan mo ko po, gitak mo man kekang ligaya, ban midina niyang sala, ning puso kong atsu king karalumduman, saupan mo kong tupad, mipnong kalinisan, karing kautusan mo, ban apakit ko po kaya kayo, ing tapat kong kasuywan at sinta kaya ka. Gino, pauli ning lugod mo, king taong makasalanan, pisanin me ing krus ang gaking kamatayan, dapot aliwa ing beyata ning krus, ing makapanasakit kaya ka, nunepo ding kasalanan mi, inako mo ing parusa, tingkap mo ing palmura, at pibata mo ing luranda ka, ang giangalakang kasalanan. Pauli ning lunos mo't lugod, king meto ketawan, at ebiyasang magbalik lugke ka, binakang mapamakalulog Ginoo, kasumangid ning kanakong maraka at mabayat a kasalanan, pamaglapas tangan, pamanalipit at pamandakurak king katuliran, ding mababa kabilyan king biye, keta sa nalubat kapanyiran. Karetingan po, adwan po, ing sikanan, ibat kaya kayo, para manuman po at manyawad-tawad, kaya ka king kanakong pamagkumpisal, at maging bunga na sana niti, yapi ning tunay kapayapan, alikwan mo karing alagad mo, at pagnasan kong miras king pamilya ko. Amen. Tauling panalangin, o Ginoo kong Diyos, mayupayang igpa, uyab na po ning matating pakamal mo karing kekang lelangan, pepabal mo kaya kami ing ginuming Heso Kristo, ban maging sulune ning biye, ing kayang penaral, tigdalang kasalpantayanan kaya kami, painturo king kekang ligaya, Ginoo kong Diyos, saupan niyo ko pong tuntun king dalan, ang makapagkalambi at lungob king pasbula makipot. Ipagkalam mo po kako, ing malmong bendisyon, bakong aligtasan, ing dewa kaning yato, at daptan iting makauli kanako. At para kong tao, king kayarian mo, at purian dakat parangalan kapilanman, kaninta maging marapat na kumang manyawad, king kapagnasan ko kaniting kinaryo. Adwan tamo po yung sarili tamong kapagnasan. Pamigunam. Ing larawan ng apong mapamakalulu, yapin ing larawan ng Jesus ang makaburol, ing Santo Enchero. Ing makaburol a Jesus, eya manatiling mete, nune sinubli ang mebye,
In panalangin tamo, sana mapupupos king pangamate ng Jesus, nune miras king pamanalakad ng pasibayo, iba't karing mete ning resurreksyon. In lungkot ning tao, sana mapupupos king pamagbalun nune, kalupa ng Maria Induna, at Maria Magdalena at ding apostol, mapupos king tula, mapupos king kamatayan, nune painturuya king ligaya banwa, makirake king resurreksyon ng Ginoo. Talakad tayo. Kilagyoning ipang po ng anak, an po ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at kapayapaan ng Ginoong Jesucristo, inlugod ng Diyos sigpa, at ing pamisan metong ng Espiritu Santo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya timurin. Kalugurang kong kapatid, ngeni ka at lumpulong Domingo ng karaniwan na panahon, makanyan mo rin, mumunang aldo ng kakatamong kinaryo, para king pamagsadya, king daratang aparangal at kapiesta ng apong mamakalulu, keti king kakatamong parokya. Ban kanita, magitamong karapat dapat magmasusi, karing banal na misteryo, at maging karapat dapat tanggap king grasyang anwaran tamo king banal na misang iti, manahimik tamo king mapila na pinandit, king mipnong kababanalug, tanggapan tala tsisyan, ding kasalanan, ay agawa tamo. Itamungan po, magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatid. Huling may kasala kong bina,
Kingisip, amano at tapat at mayayaliwang kakulangan. Hulinita, Puko kang Santa Maria, ang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kay kayo kapatad, ngipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginuta mo. King Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad rin kasalanan tamo, idala na katas sana, King Bie alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O mabiyeming Diyos, tunay kang malapit kay kami karing tulami at pagsalbat. Ipagkalub mo kay kami ring mataning kasalpantayanan, ating lugod manakit king misyon, abinye mo kay kami king biye, ing tetagan at grasyang ganap kaniti.
Pagkaluban mo keng sapat a panimanman, manakit king pamangailangan, ding taong daraing king kaplas ning bieda, o king katahimikan, daralandak kasakitan, banayatad mi karela ing pakayap mong lunus at pakalulu, at atayid milang papunta keka. Adwan mi po iti, kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ama bibiye at magari kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo kimpanga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat kin libruning Propeta Jeremias. Nga naning Ginoo, dalit kayong masaya para king Israel, impe ka maragul dili karing bansa. Dalit kayo karing kanta ning kariyan, liligtas nala ning Ginoo ring memalen na. Kinabos nala rin sablang mitagan, iyuli ko lang ibat king morting labwad at tipunan ibat karing siko tiningyato. Datang lang kaya bera, ding bulag at pile, ding mabuktut at ding malapit ng mga anak. Muli lang anting meto nga maragul a bansa, kikiyak lang datang digtaong kanakong pinili, manalangin la kabang kakulang tatayran. Tayran kula karing sibol ning danum, karing patag adalan, banela misakab. Uling anti kong tatang para king Israel, ating Ephraim, iyain kanakong pangane, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Makapagmulala, indepat ng Ginoo para kaya kami, mesaya kami, emunano. Makapagmulala, ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emunan. Inyang binalik na kami ning Ginoo karing Jerusalem, balamu maninap kami mo. Sasagakgak kami at daralit king tulami. Makapagmulala, ing depat ning Ginoo para kaya kami, besaya kaming emunano. Kanita nga rang mga mano, rimbansang manakit, ing depat ning Ginoo karela, binang makapagmulala. Tuneping makapagmulala, ing depat na para kaya kami, mesaya kaming emunano. Makapagmulala, ing depat ning Ginoo para kaya kami, masaya kaming emunano. Minawa kesa ng pasibayo o Ginoo, anting dano mababyening uran, kareng mga langing ilog. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya, ngening pupul la. Makapagmulala, ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emunano. Detang tatangis kabang daralan da, ing bining itanam da, magbalak lang daralit king tula, kabang sasakala ing karelang pupul. Makapagmulala, ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emunano. Pamamasang ibat king sulat, karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa ng tao, at mitutulduan niyang sumuyo king Diyos para karela. Mitadaon niyang ayin at sakripisyo para karing kasalanan. Antinaning iya mismo at inyang miyayaliwang kenan. Malyari ang makirame karing alang balo at karing milisya king dalan. Pauli na niyang mismo may naya, kailangan niya namang midaon sakripisyo. Emo para karing kasalanan daring tao, nune para mo naman karing sarili ng kasalanan. Indangalan ang maging mata sa saserdote, namalyaring kuanan, ning ninuman king sarili namong kaburian. In Diyos, yaing mamaus kaya, antimoy pangayaus ng Aaron. Makanya mo naman, Kristo, nabinye king sarili na, indangalan maging matas a saserdote, nune tinggap na iti
King Diyos sinabi kayo, ikay kanakong anak, kingaldoy ti meging iba mo ko. Sasabihan na naman, king aliwang dake ni kasulatan, maging saserdote ka kapilanman, agpang kimpanga saserdote ng Melkisedek, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Kristong kekatang talapagligtas, pinawi na ing kamatayan, at pigdala na katang biye kapamilatan ing kayang ebanghelyo. Inginuman tabaya kya kayo, At keka antimurin, pamamasa kimayap abalita agpang kang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. Iniyang mama ko ni Jericho Jesus, kambera ding alagad na, ampon din da kalataw. Ing metong alalaking bulag, Ibartimeo, ay anak ng Timeo, makaluklukiyang magpalimus lelening dalan. Inyang dimdam na king Jesus ning Nazaret lalabas siya, migmulayang kinulisak nga na. Jesus, anak ng David, malunos ka kanako. Binawal dering dakal at inutos da king manahimikiya, dapat lalo ng sikan ing siwala na ngana. Anak ng David, malunos ka kanako. Tinuknang niya Jesus at sinabi na, awsan niye. Inya inaus de ing bulag, magsaya ka nga rakeya, talakad ka, uling payawus na ka. Belug sene ning bulag ing kayang balabal, paluksuyang tinalakad at linapit kang Jesus. Kitang ng Jesus kaya, nano imburi mong daptan ko keka, nga na may kibat ning bulag, Maestro, buriku, manakit ko sanang pasibayo. Nga ng Jesus, dale makonak ka, uli na ning kasalpantayanan mo, kinayap ka. Kanita mo rin may nakitiya, at tikyane Jesus king dalan. Ing may pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pabayaan po ninyong dito na lang ako sa harapan kasi nasanay po ako na kapag ako ay nagbabahagi, hindi doon kung hindi sa gitna, sa harapan ng mga kapatid na nagsisimba. Minsan po ay mayroong nagdiwang ng kanilang ika-50 taon ng alaala ng kanilang pag-iisang dibdib, si Lolo at si Lola. Habang nag-aayos po sa simbahan, napansin nung pare na talagang mahal na mahal ng lalaki ni Lolo, si Lola. Kasi parati niyang hawak ang kamay at sinasabi niya, dito tayo, maupo muna tayo habang naghihintay tayo na magsimula ang misa. Dahil nandun din yung pare na naghihintay. Ganon din, yung buhok mo, ayusin mo. Yung damit mo, ayusin natin.
Hanggang sa magsimula yung misa, hanggang matapos yung misa, napapansin talaga nung pare sa mga ginagawa ni Lolo, mahal na mahal at parating sinasabi na, sweetheart, ano? Okay ka lang, sweetheart? Hindi ka ba naiinitan? Gusto mo bang paypayan kita? Parati yun. At yung tema pa nila, yung kanilang team song, yung tema natin ngayong unang araw ng Kinaryo, Day by Day, yung kanta. Ang pamagat po nun, Day by Day, to see you more clearly, to love you more dearly, to follow you more nearly. Kung maganda lang po yung boses ko, aawitin ko yun eh. Alam ba ninyang choir yun? Yung Day by Day? Hindi. Bakit ginawa niyong tema ngayong araw na ito? No? Ganito yun eh. Pasensya na po kayo no, dahil sintonado ako. Day by day, oh dear Lord, three things I pray. To see you more clearly, love you more dearly, follow you more nearly, day by day. Yun lang po, ano? Yun lang yung inuulit-ulit lang yun, ano? So yun ang tema nila. At napatunayan ng mag-asawa na sa kanilang araw-araw na pamumuhay bilang mag-asawa sa loob ng 50 taon, nakita nila ang Diyos sa isa't isa. Minahal nila ang Diyos sa isa't isa. Sinundan nila ang Diyos sa isa't isa. Hanggang sa reception, parating sweetheart, kain na tayo, sinusubuan pa niya. Hindi natiis ng pare na hindi magtanong. Iniwalay niya yung lolo, sabi niya, Lolo, bilib ako sa iyo. Mahal na mahal mo si Lola. Parating sweetheart, ito, sweetheart, gawin mo to. Sweetheart, ito yung pagkain natin. Ano ang sikreto niyo? Ano po yung sikreto niyo, Lolo? Sabi niya. Biglang niyakap ni Lolo yung pare, Father, huwag kang maingay ha, sa ating dalawa lang ito. Kaya sweetheart, ang parati kong sinasabi sa kanya, nakalimutan ko na yung pangalan niya. Maaring nalimutan nung Lolo yung pangalan ng kanyang may bahay, pero nakaukit sa puso niya ang pagmamahal niya, ang pagkalingan niya, ang pag-aantabay niya sa kanyang may bahay. Sa ating pong ebanghelyo ngayon, maaaring hindi nakakakita. Bulag si Bartimeo. Pero meron siyang pakiramdam. Sensitive siya. Maaaring hindi niya nakita na dumarating si Jesus, pero narinig niya. Narinig niya na dadaan si Jesus kung nasaan siya. Kaya nakilala niya si Jesus. Inaanyayahan ko po kayo sa isang minuto lang. Pumikit po tayo, imaginein natin na nasa harap natin si Jesus, kamukha ng ginawa niya kay Bartimeo, at tinanong tayo kamukha ng tanong ni Jesus kay Bartimeo sa ating ebanghelyo, nanong burimong daptan kukeka, ano ang gusto mong gawin ko sa iyo? Sige po. Tapos siyempre meron po kayong isasagot. Ano? Ilang segundo lang po. Ano, kung nasa harap natin ngayon si Jesus at tinanong tayo, ano ang gusto mong gawin ko sa iyo? Ano kaya yung sasabihin natin? Ano kaya yung isasagot natin? So, itago po ninyo yan, ano? Ang sagot ni Bartimeo, gusto ko pong makakita uli. Bisa ko pong manakit, pasibayo. Yung buri ng sabihan, dati manakit siya.
Yan naman talaga may bayita bulag. Dati manakit siya, unang may bulag iya. Ngening dimdam ni Jesus at ginulisak iya. Anak ng David, malunos ka kanako. At ita naman, dimdam ng Jesus at sabi na, dalaye keni. Anyang linapit siya, sinabi na, nanuing burimong daptan kukeka. Sana po manakit kong pasibayo. Kanina, ano po yung sagot ninyo dun sa tanong ni Jesus? Siguro yung sagot ninyo, sana po pumayat na ako. Sana po magkaroon na ako ng boyfriend. Sana po tumama ako sa loto. Sana po magkasundo na kami ng aking asawa. Sana po maging mabuti akong asawa at may bahay. Sana maging masunurin uli ako na anak. Sana meron akong pakiramdam sa pangangailangan ng aking kapwa. Sana magbago na ako. Iba-iba po yung sasagot natin. Maaaring hindi po natin maipahayag ito ngayon, pero kung titignan natin, bakit kaya agad-agad na ipinagkaloob ni Jesus yung kahilingan ng bulag na sana makakita po uli ako? Meron pong dalawa na ginawa yung bulag si Bartimeo. Bago yung tinanong siya ni Jesus kung ano ang gusto niyang gawin niya sa kanya. Kung nakikinig po tayo sa Ebanghelyo, nung tinawag siya ng mga alagad ni Jesus, sabi niya, pinatatawag ka. Dalawa yung ginawa niya. Umalis siya doon sa kanyang kinauupuan at inihagis niya ang kanyang balabal. Sa isang pulubi, sa isang nagpapalimos, yung lugar na yon, comfort zone niya. Doon siya nakikita ng mga tao na nagbibigay sa kanya. Kaya hindi siya aalis doon. Doon siya nakikita, doon siya panatag. At yung balabal ng mga pulubi nung panahon ni Jesus, hindi lamang panlaban sa lamig o sa init. Kung hindi, doon po sa loob na yon, doon nila itinatago ang lahat ng kanilang napaglimusan o tinanggap na limos. Bigla siyang lumukso. Iniwan yung comfort zone. Bigla niyang inalis yung balabal niya. Iniwan yung lahat. Nung nakita ni Jesus yun, hindi pa siya tinatanong kung ano ang gusto mong gawin ko sa iyo, may ginawa na si Bartimeo, yung bulag. Kaya agad-agad sabi niya, makona ka, muli na ka. Ing kasalpantayanan mo, yang memye, sala, karing mata mo. Gusto nating magbago. Kanina, siguro, babalikan natin. Panginoon, sana, o Jesus, sana pumayat ako. Kamukha ni Bartimeo, dapat may gawin tayo. Bisa kang yumayat. Tuknang kang lalaklak. Ne? Retang bawal. O retang pamangan. Ang makataba, lako mo lang. Bisayang manakit, Bartimeo. Linud dagya, may koya. Ketang lugar na komportable yang komportable. Leko na yung balabal na. Anyami pagkalub kaya agad-agad yung kaburyana. Sa buhay po natin, humihingi tayo sa Diyos kung anumang bagay yon, pero ayaw nating gawin. Ayaw nating umalis doon sa mga comfort zones natin. Yun na nga, kung gusto mong pamayat, hinihingi mo sa Diyos, umalis ka doon sa mga pagkain na nagiging dahilan para tumaba ka. Gusto mong magkaroon ng magandang pamilya, maging masaya. Magkaroon ng pagmamahalan at katapatan sa pamilya, iwan mo. Kung lalaki ka, kung meron kang kabit, iwan mo. Kung babae ka, meron kang lalaki, iwan mo. Pinapanalangin mo eh. Marami pa po. Gusto kong maging mabuti, iwan yung pandaraya. Iwan yung pagnanakaw. Iwan yung paninira sa kapwa-tao o yung chismis.
Yun ang ginawa ni Bartimeo. Iniwan niya, dalawa yung iniwan niya. Sa atin din, ganoon. Madalas sinasabi natin at sinisisi natin ng Diyos, O Panginoon, bakit hindi mo pinagkakaloob? Yung dapat na ipagkaloob mo sa akin, humihingi naman ako At alam ko naman, bibigay mo. Baka yung sagot niya, O ati ka pa ken kapati na bili king kasalanan mo kapati na bili king kang extramarital affairs. Kapati na bili king kapamiretnan mo, king pamanako mo. Naghahangad po tayo ngayong panahon na ito ng mga pinuno sa ating bansa, sa ating syudad, sa ating bayan, sa ating lalawigan, na mabubuti na mga pinuno. Panalangin natin at gawin natin na ihalal natin yung mga pinuno na merong misyon sa buhay, hindi komisyon. Kasi yung mga ibang namumuno natin, puro komisyon. Kaya nga, konsumisyon ang dinadala sa bayan, sa bansa, sa lalawigan. Ito po yung paanyaya sa ating lahat. Ngayong unang araw ng kinaryo natin sa darating na parangal kay Apong Mama Kalulu, iniwan niya king kapampangan kasanting likas na in kayang panga Diyos at mekisan metong yaking tao para ing tao magiyang kalupa ning Diyos at mibalik ya king kayang legwan, king kayang pamaglalang. Diyos ya. Diyos si Jesus, iniwan niya. Likas na. Kalupa namong Bartimeo, leko na yung balabal na. May kisan metong yakekatamo. Bang kanita damdaman tamo na kaluguran na katamo. At yung kekatamo namang pakibat. Kalupa na ning tema tamong King aldoldo tamong pamibebe, sana akit tayong Diyos. Kareng kapara tamong tao. At uling akakit at akilala tayong Diyos, luguran tayong Diyos, kareng kapara tamong tao, lalong-lalo na. Retang mipababuren. Retang kalulu. Retang mililele. King katamong pamilya at lipunan. At pauli na nita, akilala tala, aluguran tala. Yapin ng katamong, yun po ang pagsunod natin kay Jesus. Sa bandang huli, sinabi ni Jesus kay Bartimeo, muli na ka, mako na ka, kinayap na ka. Hindi po siya umalis, hindi siya umuwi. Kung nakikinig kayo sa Ebanghelyo, sinundan niya si Jesus. Ito po yung hamon sa bawat isa sa atin. Sa araw na ito, unang araw ng kinaryo natin kay Apong Mama Kalulu. Nawa sa ating buhay, sa ating ugnayan sa isa't isa, sa pamilya, sa trabaho. Kung meron man tayong posisyon sa gobyerno o sa simbahan, kung gusto natin na makita na mabuti ang Diyos, mahalin ang Diyos at sundan ang Diyos, dapat meron tayong bibitiwan. Dapat meron tayong aalisin sa ating buhay. Ngayon po, kanina tinanong ko kayo na tumahimik tayo kung nasa harap natin si Jesus at sinabi niya, anong gusto mong gawin ko sa iyo? Meron po kayong sagot. Pag-uwi po ninyo o dito sa simbahan, ano yung aalisin natin? Ano yung bibitiwan natin sa buhay natin para maging totoo yung hinihingi natin kay Jesus na gawin niya sa atin? Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tutu,
At kang Hesukristong anak ng bugtong nga ginutamo, pengagliking upaya ning banal na Espiritu, mibayit kang nuwa na Mariang Virhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubli ang mebye, pepaitas yabanwa, makaluklok wananing Diyos, igpang mayupaya, ibat ka rin, magbalik yan naman keti, pan mo kum karing mabye, ampon me nga mate, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king banal na kapulungang Katolika, king pamisamakting banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo kang Jesus, apepas subliking panimanman ning bulag. Ban kambena akit tamo ing pamangailangan daring kekatang kapatad. Nga tamo pong manalangin, Ginu, ding mataring sabla makalawe lakekang mipnong kapanayan. Itangan po. Gino, ding matamiring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Gino, lawan mo ring mataning anak, ami bubuklat king bie. Lawan mo ring matang mong kapanaligan, kareng kasasalpantaya, king kekang paing tungul, at katamuan mo, king kekang sala, nga tamungan manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Lawan mo ing saya, ring matang biyasang lugod. Lawan mo ring matang milako ning paulining sama, ding bigo, at nga tamong manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Lawan mo ring malungkot dang mata, ring daralan kasakitan. Lawan mo ring matarang alang bieding bulag, ang tamong manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Lawan mo ding mataring ala ng pag-asang sinuko king bie. Lawan mo ingapi ka ring mataring manatiling magkapilit, at nga tamong manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Lawan mo ring matang makapiyak, kareng kaparang tao. Lawan mo ring matarang sasagese, luwaring magpaldas, para kareng karelang pakamalan, at nga tamong manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Pasalamat la po ding mag-sponsor para king mumunang Aldong Kinaryo ng Apong Mamakalulu, San Jose Chapel, Santo Rosario Chapel, para ka rin kapasalamatan da po di Engineer Peter Nepomuceno and family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Maricel Aguarin Malyari and family, Oscar and Normita Calajao in honor of Apong Mamakalulu, Lenny Ruiz and family, Raquel and Riza, Remy and Rica, para kay kayadwananda at pamanantabe ng Banal Espiritu dari Paulo Luis Perez. Ganakantala naman ding kaluguran tamong meyang unabie, lalong-lalo na di Conrado, Estrella, Edgardo Ermelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Teresita Pamintuan, Henner Pamintuan, Alfredo Lapus, Gian Carlo Tomen, Jose Maria Bernarte, Lulu Bernarte, John Dyson, Ana Tomen, Cesar Tomen, Purita Tulabot, Aquilina Balatbat Tulabot, Jose Sazon Santos Sr., Margarita Sangil Santos, Angelito Santos, Renato Sangil Santos, Lourdes Santos Sanchez, Lamberto Sanchez, Rodante Sangil, Lutgarda Felix, Estanislao Sangil, Oscar Tabane Manyalak, Philip Dizon, Emilia Reyes, Lucia Tulio, Federico Tulio, Romana de los Reyes, Pedro de los Reyes, Fernando Reyes, Lilia Cabiquez, Cesar Cabiquez, Judin Cabiquez. Ang atamungan manalangin.
Gino ding mataring sabla, makalawela kekang mitmong kapanayan. Ngeni adwan tamo in sarili tang kapagnasan. At nga tamong manalangin. Gino ding mataring sabla, makalawela kekang mitmong kapanayan. O malugod ay pangatsuban mo, ibuklat mo ring matami, bandalo da ka nga kilala, ding puso mi, bandalo da ka nga luguran, at ding mabilog ming biye, bandalo da kang atukyan, king lagyunang Yesu Kristong ginumi. Amen. Manalangin tamo, kalugurang kong kapatid, banding kay katamong daon at sakripisyo, matanggap larapan ning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggap niya sana ning ginuiting dawon karinggamat mo. Kingi kapuriyan po ni kaligayan ning lagyo na. Kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal na kapuluan. O Diyos ning upaya at sikanan, tanggapan mo reting ayi na yayampang mi, at busnang mong ingkekeng kasuyuan, pagdala na kang tula at ligaya. Adwan mi po iti king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya ke kayo, At keka antimo. yat nayoring pusoyo. Makatas na naking Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat ampong matulid. Tuneping karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilataning ginuming Yesu Kristo, kapamilataning kayang krus at pangamanyubling mebie, ginabos na kami, king alang kapupusan na kamatayan, at tinawos mo kami, king ligaya, a ginawa kay kaming lahing pinili, suging saserdosyo, banalabalayan, balen na iniwi. Numan ka rin, papasyag mila ring mayupaya mong dapat, uling inawos mo kami, iba't king karulunduman, banmiras king sarili mong makapagmulalang sala. Uli nita kambeda ring sablang koro, ring anghel at banal kimbanwo, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe alang tuknang babiya kapurian keka, at ngamingan kakanta.
Tunay kapin banaloig pa, at ikaing panibatan ng sablang kabanalan, uli nita pagparalampumi, pabanalan mo sa reningayin king spiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan, at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lum, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, piraso ne, at binyene kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti ang kanakong katawan, ami daon para ke kayo. Makanyan mo naman, kay batning banalayapunan, kinwaning kalis, pasibawi ang pepasalamat keka, binyanay kalis kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan, at minumko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban kita mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ening gaganakan miyoy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiya ng anak mo, darawon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan keka, ing pepalyeran mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, mapakumba maming pagamuha mo, kingi kami ang sanang misulusulo, king katawat na't dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kim meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, Ipasiano kaya kaming Obispo emerito, yamong Nolia kaya kaming Kura Paroko, kaya tabi dari among Marvin, among Elmer, at among Manny, ading sablang pari ang pon diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenay subling miye, ading sablang meyang unabye, tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakalaluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiye alananga, ban kaya ng Maria, ing Birhen, induning Diyos, kaya ring apostol, lalong-lalo na San Juan, ading sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kayo, ikpang mayupayang tutu, kagom ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alanganga.
Mabaus tamo at sabihan tamo, king kekatamong igpang at yubanwa, ding kailangan tamo, ding buri tamong daptana para kekatamo, king amano, king panalangin at tiro ning Ginong Jesus kekatamo. Igabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasupaning kay kang pakalulu, parati kaming migapos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan di kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang Santa Iglesia, at pamayapan mo ang pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing Ginong Yesu Kristo, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka ang timurin. Idake tayo po ka rin kapatade Chukeni, ing kapayapan ning Ginong Jesus. Kapayapan po kay katamungan.
Kaya betaya po ing Ginong Yesu Kristo, at kukutang nakikatamo nano ing burimong daptan kukeka. Mapalad tangin ing agkataning Ginong Yesus, batayang tanggapan king banal a komunyon. Gino, eko matampang tanggap keka, tapot yagkas ngay nga man, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Paganaka po para king organiskadong pamakinabang, ing pari o ing EMDC ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po kareng pwestuyo, para karetang makasadyang tanggap king banala pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iyat-yat laring palad o gamat, para karetang etanggap, malyari tapong doklok o siklod king panalangin, ala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po. Dapat ning espiritual na pamakinabang, O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguranda ka may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo naman espiritual kening puso ko, kakawulanda ka bala mo mawari, at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka, emo na sana'y pahintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, malugod mingig pa, dimdam miya at ikiting anak mo, at akilala king pamamirasong tinape. Sa upon mo keng manakit kapamilataning kayang sala, king gusto at king mali, karing pusumi. Patalastas mo kaya kami ing lalong malalam ng kabaldugan, ning dusa at kasakitan. At misa na yaldo, ipakit mo kaya kami ing sarili mo, anting nung makanano ka, Ikpa, Anak at Espiritu Santo, metong mo kimpangay Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Kimip mong kapakumbaban, siklod tamo at aduan taking Diyos na sana pupusan na iting pandemya. Alananggang iba, banawsan may pansining tao, pepatok nangan may sagli ing kimot ning yato. Pepatahimik mo ing kangye ay kami mismo ing makirapat. Pepagkulungan mo kami king balemi, ban panintunan da kangye ni. Pepakit mo kaya kami ing alang kwenta ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, may asarala ring pipagobran. Dakal may ngalako obra kaya kami. At siniklod kem pasibayo, ban manyad milagro, uli na ning daralanan mi. Pigmargulan da ka, at inisip ming insablang at yuke kami, ibat mo king sarili ming kapagalan. Akalingwan mi, nanong nano kami ngeni, at nanong at yuke kami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mo at pakalulo. Siguro ginu iting kapagsubukan daralanan mi, yapin impakalulo mo, dapat makapampan mo. Siguro iting virus metong yung paralan, balang dalise at luminis ng kaladwami, ban makapagbalik keka. Mananasang pauli na niting panalangin, bisasan metong kaya puso at mitahid kim panalangin. Manyad kim pakalulo mo at kapaldanan kaniting virus. Sana ginu ilako mo na iting virus king yato. Iba, kasasawang manaya kaya kami. Patawarin niyo kami ng emipansin at eke makiramdam king awus mo. Uling megi kay makasarali at akalingwan ming ika ing Diyos mi. Yagkasme ing amano mo at nipaldan la ring kaladwamit katawan at ing buong yato. Itiyadwan mi keka o iba, king kapamilatan ng Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo king kametungan ni Banal na Espiritu, manggaman king alananga. Amen. Lukluk ko po para kareng kapabaluan. Kinaryo kang apo. So manibatan po ngeni ang gaking Webis, ing kaya katami schedule para king kinaryo kang apo mamakalulu, 5 p.m. Chaplet of Mercy, 5:30 kinaryo prayer, 6 p.m. Angelus and Holy Mass, and all masses are live streamed through Facebook and YouTube, and all has drive-through communion. Please note that we have no masses in the morning starting tomorrow, Monday to Thursday. Feast of Apong Mamakalulu on Friday, October 29, 2021. The schedule are the following: 6 a.m. Kapampangan, 8 and 10 a.m. English, and the last Mass will be at 5 p.m. in Kapampangan. Holy Rosary Parish invites everyone to join in and share in the love offering in support of our October 2021 192nd HRP Triple Celebrations of the Holy Guardian Angels, our Queen of the Most Holy Rosary, Lanaval de Angeles, and Apong Mamakalulu. And we have 3 ways to join in the love offering campaign. First, by means of envelopes, and you can return these with your offerings in specially designated boxes and our collectors after every Mass. Or
you may wish to bring home the envelopes after Mass or church visit, and then return the envelopes with your offerings directly to the HRP admin office. And lastly, for parishioners, mass-goers, devotees, and Angelenos joining HRP Masses online via live streaming, and for your safety and convenience, you may choose to send your love offerings through digital fund transfer. One, through our Metrobank account and on our GCash account. Please send us a copy of deposit slip or fund transfer via email, Holy Rosary Parish, ac@gmail.com, for proper acknowledgement of donations. Subject, HRP donation. Our Santo Angel, our Indu and Patrona La Naval de Angeles, and our Apong Mama Kalulu have interceded for us deep faith and bestowed health and well-being, protection, provision, peace, and prosperity throughout our parish and city history, and steadfastly through this current crisis and pandemic. Let us then, as one people of God, give praise and thanksgiving to our three most holy patrons through open-hearted sharing of love, of devotion, and of resources in their name. Pamisamak din Santo, Year 11. The 11th Pamisamak din Santo will be celebrated through an online living rosary. We encourage you to take a video of yourself reciting the Hail Mary while holding a rosary and dressed in your favorite saint's costume. Send us your videos to hrpym.1995@gmail.com. The deadline for submission is on October 26, 2021 at 11:59 p.m. The online Living Rosary will be live streamed on the official Facebook page of the Holy Rosary Parish on October 31, 2021 at 2 p.m. Prayers for our beloved departed. Ang pagdarasal at pagbabasbas para sa ating mga yumao sa buhay ay magsisimula po sa November 1 hanggang November 30. Ang mga prayer envelopes po ay matatagpuan sa harapan ng communion rail at maaari po ninyong ihulog ito sa tumba, intention box for the dead. And our schedule on November 1, 2021, Monday, are the same with our Sunday Mass schedule. 6:30 a.m., 9 a.m., 4 p.m., and 6 p.m. Fundraising sale at the patio. We have a little fundraising sale at the patio to help raise funds for our parish, and HRP cares for your health, for the environment. Alcohol for sale, 350 pesos per gallon, 70% isopropyl alcohol bamboo scent. Bring empty gallon on your next purchase and get 20 pesos off. Available at HRP Patio on Sunday or text PMO hotline 0928-520-7485. Reduce, reuse, recycle. Kasalukuyan din pong tinitinda ang HRP Endures t-shirt in any sizes for 170 pesos only. Ang kikitain sa bawat t-shirt na inyong bibilhin ay makakatulong sa paglikom ng pondo para sa pagpapagawa ng ating simbahan. Maraming salamat po to those who already responded and those who continue to respond to our appeal for parish support. May God reward you 100-fold. Maraming salamat po. Sa ngalan po ng ating minamahal na Kura Paroko na si Among Nolasco Fernandez, kasama ng mga paring nakasign dito sa Holy Rosary Parish, si Among Elmer at Among Marvin, ang aming taus-puso pong pagpapasalamat
kay Reverend Father Manny Santa Maria, ang rektor ng Metropolitan Cathedral of San Fernando, sa pagbibigay niya at paglalaan ng oras, panahon, at ng kanyang magandang paalala para sa ating lahat sa unang araw ng ating paghahanda o ang ating kinaryo para kay Apong Mama Kalulu. Among dakal pong salamat at mananasanang king daratang pa pong miyayaliwang Aldo, ayag kat ako pong pasibayo. At king pong daratang ka-fiesta ng Apong Mama Kalulu, please feel free to come back. Always welcome po kayo kung paano niyo pong welcome din na tinatanggap ang aming mga paanyaya. So palakpakan po natin si Apong Manny. At sa ating mga sponsor na CPC for today, San Jose at Santo Rosario Chapels, maraming salamat po sa inyo lahat. Tumayo po tayong lahat. Hindi na po bago sa akin ang Holy Rosary Parish. From 1993 to year 2000, nakadestino po ako dito sa Holy Rosary. No? At siyempre, nabigla po tayo sa nangyari sa ating simbahan. Pero marami naman po kayong pera dito sa Angeles. Ano? Ginagawa rin po namin, restoration din po yung ating Metropolitan Cathedral. Kaya lang, konti lang po yung kailangan namin. Hindi po kagaya dito sa Holy Rosary. So, we continue to pray that one day our church in Matuang Pisamban, mibalik ya king dati ng Leguan. At iti yung maging lugar para kareng taong bisang makisabi king Apong Ginoo. Yung Ginoo manatili ake kayo, At keka antimuri. bendisyon na nakatamo po ning Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Umeta na po king kapayapan, lulugot king Diyos at susuyo, kareng kapara tamong tao. Salamat king Diyos. Para apanatilyan tamo po ingestong lawot king bawat metong at metong, pakisabi mi po manatili tamo karing pwesto tamo at panayan tala ding asherets. Ituruda po kaya katamo ingestong dalanan palwal king kaya katamong pisamban. Paga na kami po na ela kakalingwan babaldog ding forms, king kawo na makakabit lele daring paspul. Takala salamat po.